BATIBAT. Ket ita, isagot mi kada kayo ti paggibusan, tinobela tayo anapauluan. BATIBAT. Aglayusan! Sumsumra kang tinanom dito simbahan, bitwan! Anya? Diyos sa manangasi! Nagabsat! Umuli tayo iti kampanaryo! Kumput ka kanyang ina, buwana. Umuli tayo iti kampanaryo. Sige! Pardasan nyo! Ngam di kaya dinindoron! Diyos ko! Tulungan na kami! Dimol! Kasano da ito'y? Anyat na pasamakan ka. Tapay kat di ka matan makapagbalin na higanti apusa. Apay adinak matan maitunda iti kayat ko apapananakas iti sigod. Adun tinasarakan dagiti pan nakabag iti lintag na isadsad abang kay iti igit ti karayan. Kanuray iti ili. Nalnag ti da dumababalay. Nalipos iti layos. Dananang iti simbahan. Kaya't ko amaamuan noan niya tinapasamak kadakwada ijay. Tauray iti simbahan. Kaya't tilaan yung tuktok na timakit kita. Timon! Anya ka kadi? Ape akas laglaladot ka sumursurot kanya. Rumbang ko maasik ka apay ti umuna. Ape niya ta. Anyat mapaspasamak kini Dimon. Kakabsat! Kumusta kayo? Sino pa'y dagiti kadwayo nakalasat iti layos? Kaslawan mang mangagda. Nalaos tila dingit da mang dungdungaw kadagiti natay akakabagyanda. Nanang! Ni Anib da ito'y! Sa dino ti ayan mo! Nanang! Barong! Umay ka dito, ya! Dadya bakat ni Apong Mamerta. Apong Mamerta. Tinam, nakitam ka din. Saan pa'y nga roda, Apong? Ayan na ka di. Anyat na pasamakan ko na. Tsaka mo. Dua kami anak kaibat. Iti nagkaptan mi. Iti umululi kami iti agdan ti kampanaryo. Anya? Sa pulam. Da kayo, Apong. Anyat nasakit. Tulungan kayo. Di na pakadanagan. Kabalak na ito, ya. Sa pulam ti inaam. Uwan, Apong. Saan ang mabalinda ito'y? Apayadyak matan masarakan ti kuweba at teritoryok. Nagaburan ka din? Saan ang mabalin? Narga iti bantay. Nagbalinan akas na disyerto iti patad. Gapo iti dagaan na igabor. Awanan ti kuweba. May samot ni Lucifera! Saan kon ang makita? Lucifera! Agpakita ka kanyak! Umangan no natay matan ti kabsat ko nga ulag! Sika! Kabusor ko! Agpakita ka! Tagrin ni Sutta! Agpakita tinaturad ang lumaban kanyak! Anya ti mariknam, bituan. Awan garumian ko, man. Ngam kay kayat ko pa'y kumaamay sa akon kadagiti natay analbas. Bituan, di
ikaagsao iti kasta. Amok. Awanan dagiti patpatag ko. Di mat imbagakan ka na ani-anib ti nakakita kan ka. Saan mo't ana-ano ni anib? Ni Saro. Awanan ti asawa. Pagkalmaog tirik namin ituan. Awad sa bali ang mabalin tayo nga aramida. No di ti agyaman iti apo. Tainikan na tayo pa'y iti kundaway ang makalas. Ikararagan tayo matan dagiti naawanan kasat. Asaan ang nakalasan? Ni Saro. Da Victoria. Ganti. Di may sapay nga anak ko. Awandan. Di mo pa'y lapampanulutan ita. Pagkalma ang tirik naman. Orayom ni Anib. Gaputag sublinto dito. Napantimulong ang sapol kadagiti nagapuran at tao. Nagaburan na tao. Uwan, darga ay timantaya. Nayanod ti ado adaga. Kat naigapor iti may sabar yun. Iti adayo basit dito ili. Ato tinagapuran at tao ito. Anya, nukasta, talagang awandan. Natay da nga ruten. Kita pangigabilang yun, Daytan. Itatabor siya. Iso dayto may sa abang kay dito yan. Oh, Dimon. Ado ka dagiti taga-kabalityan ti nakita ta a biktima ti naragaya bantay. Ket nataydan. Nadidigra amin na natatao. Nadidigra tayo. Managbasol tayo ngamin. Managbasol tayo. Agduduma ti sasawan dagiti tao. Ngem, pudnot ibagbagada. Agbalinday ti eleksyon kadagiti tao. Ni Tatang, saan ko pa'y nakita? Uray ni Apong Buwana. Ayan tamatan. Bituan, patya katiman nakabalin nga apo tinang ispal kanyak. Asino ti mamate no ibagak tinapasarak idinaglayusan ti ilay. Inabuana, saan anak kapapati timbagayo kanya? Saan kayo apilitan na mamate? Basta nabatad kanyak, ti panangising ko iti takyag ko iti tumtumpaw anak kala plastik, apagurnungan iti danom. Apag iso ti pagbitbitan anang iserkak iti takyag ko, kat sinigurado kasaan ko ang maibatan. Milagro ti panakalasat nyo, ina. Wen, kasta at talaga tinapasamak. Ngam, saan ang milagro bitwen? Nudikat, nakam ti apo. Iso, mismo tinang ispal kanyak. Agam, marik na kon ti panagkapsut ko. Ina, kasapulan nyo tinaan-anay nga ina na. Sige, iridap nyo pa'y. Ado ti dimteng atulong manipod iti sa bali a lugar. At dausaran tayo dito'y nagkamangan tayo nga eskwelaan. Nagus-us matan ti layos. Kaya't ko nga agsubli tayo iti simbahan. Agsubli tayo ijay ina, nga maginana kayo pa'y. Ni Saro, nasarakan yun. Nakita mo niya asawa, bituan. Saan pa'y ina? Nga panagkunak, awanan. Ang mga nun nairaman, iji kabalityan ang nairagay. Palagip ti apo, kada tayo ang pinarswana na ito'y apagtan. Alain, aginan na kayo. Iridap yutap no ladaras ti panagsupli ti pigsayo. Apo, adami nandito isangot ti presidensya dagiti na alawa bangkay.
Wan, Barok. Dito yung matan ti pakalamayan da. Sakbay ang maipumponda. Adanag ko na. Nga mga no agkurangan ti kampusan to apakaikalyan dagiti biktima. Nagkasangan adamak na ita. Naimbagkit di Tadapay nagdunar iti adu nga ules. Ket adda na ibalkot kadagitoy abangkay. Maitabon da nakastala ang tilangada. Awan man la tilungunda. Kapilitan na kasta na apong. Kaasidamat. Apong. At adda kaasyan tayo dagiti nakalasat. Amarigatan ang makasubli iti sigud a kasasaad da iti biyag. Dagiti awanen ti pagawidan da. Ken dagiti awanen ti nabati ang napatag kadakwada. Barok. Agtitinulong tayo apong. Wan. Kasta talaga ti aramidan tayo, Barok. Ngam di mo kadibirokan ti amam. Ikagumak abiroken apong. Mapanak iti lugar ang mabalin ang nakaisadsadan na. Wenno kadagiti lugar ang mabalin ang nagpaknyan na. Mapanak iti kabalityan, apong. Naglawang nga abot. Naidaluson ng dagiti bangkay ang naikay. Nagkasangan a panunutan. Nana, kapilitan na kasta tinaaramid. Awanin ti kakabagyandaan na bati as bibiyag. Kang ronan na. Awanin ti agkali iti adu nga abot. Takaadon namutan ang lalaki tinaawan ng gasat. Malagip ko manin ni tatang mo, ani. Mapanak iti bantay itamat lang, nana. Sumurot kaming kin ni apong mo abuana. Anya, Sumurot kami ba? Wan. Kadwa tayo dagiti datuma at aga munisipyo. sige, no kasta ti kunada. Agkukuyog tayo nga roda mapanidya kabalityan. Kuma, makita tayo ni tatang mo ijay, anak ko. Nabual ti baliti, ngam saan anang laylay. Nana, adu ti danaw iti aglawlaw. Amok no apay nga adu ti kasladaw dito yan. Iso dagitan, dagiti kinali da nga abot. Iti panang sapul da iti naikali agamang. Wala po. Ket, dagitamit lang nga abot ti gapuna. No apay ang nagidday dagiti daduma apaset dito'y tawid ni tatang adaga. Ken, isumet la ti makagapo. Iti pan nakabual ti balite. Kitaan nyo ti baresbes a pagsaksakduan. Nagbalinan akas lakarayan ti kalawan na. Napigsa ti danuman nagkapo iti nga to. Ado abat bato ti naidaluson iti puon dagiti saan ang nabual akay. Nana, apong, at napapanak. Urain da kagsubli dito eh. Papanam, anak ko. Inakamuhan no niya tinapasamak iti paglimlimangan da Victoria. Ha? Umayak man. Nana, Umay kami mat, apok. sige. Ngam pangasiyo. Di yun ibagbaga kadagiti kakadwa tayo. Datayo lang at talo ti mapanidyan. Ha? Ha? Adda ni Demol. Datayo nga upat ti mapanidyan. Kadwa tayo ni Dimon. Masigurado. Dito iabanda ti ayam ti kwepa. Dayjay kakaiso na at dinabwal a pinuon tinara ti pagilasinan. No, kasta. Naitanong ditan dagiti kakabsat ko. Ani. Awanin da victory agad. Hindi kabsat mo nga ulit. Nana, Ala,
Pumanaw tayon ditoy. Awandan nanang. Agsubli tayo iti balay tayo. Narban di balay tayo. Ado ti makatulong. Maibangon ti balay tayo. Babawin iti panagtitinulong tayo. Ala, saan tayon nga agpayag? Intayo. Ha! Mabiit laeng. Apayapang. Ni Victoria. Victoria, anak ko! Nanang! Victoria! Agsubli kayo, nanang! Bayam laeng barok. Ha! Kitaem. Inot akas lang narunong ni Victoria. Asuklaan yung timakita. Victoria, tubli ka! Apo, adan niniwan ti may sa lalaki. Kat, adan nakapulipul kan kuha na nga ulag. Ha! Ni Toribio! Iso ipinulipulan ti ulag. Akabsat yo ka ni Victoria. Nanang! Umay kayon! Nanang! Diyos ang manangasay! Natumba ni nanang mo! Arayatan ka, apo! At datayon dito ay ang tinatumba balay tayo, nanang. Nakita tanda, Victoria. Ganti ulag akabsat yo. Anak ko mag-ida. Naisabali lang ti ama. Lipatem idan bituan. Nakita mo, an niniwan day ti Toribio nga ama dati kadwada ang nagpukaw. Patsyak asandan nga agsublipay. Wan nga rod, nanang. Saan dan nga agsuglipay? Iso alipatin tayo langan. Ibilang yun na. BATIBAT ti amin na napasama. Tatang. Saro! Si bibiyag ni tatang mo, Aneb! Si bibiyag! Saro! Nanang, marigatan ni tatang. Saro! Agyamanak, Ay, nayawid kumatlan. Ti bagig. Awanan. Ti balay tayo. Awan matan. Ti gaman. Saro! Nabuwal. Ti balite. Saro, baro, hindi ka payagsasao. Marigatan ka. Bayandag. Danggan nyo. Ti amin ngay bakag. Sika. Launay. Anim. Anak. Tatang. Saro! Pakaawanan na. Pakawanan na. Kumamat. Tinamarswa. Saro! Matay ako. Ison. Di pangital ka. Iti amin ko. Saro! Saro! Saan ko po yamatay? Saro! Tatang. Naligsayan ti ulo mo di talupong dituan. Natayan ni Saro. Saro! Agyaman na ag-anim. Agpakada kamin. Tarabayan na kayo tinamarswa. Iti pa ng pabaruyo iti biyagyo. Ibati mi tinasantuan a bendisyon kada kayo. Agyaman ang unay. Madaydayaw a prinsesa tilawag. Ikararag kumat, tinadara sa pan nakaisubliti na ngayad. Ken, nadaag a pagarian itilubong yo. Agyaman kami, Anib. Mapan kami.
Ni Apo Diyos ti mga tarabay kada kayo. Pagramak a prinsesa tilawag. Kastamad kan ka. Demon. Nagpukaw dan. Saan danton ngag sublipay? Ngam. Agtali na itilagip ko kadakwada. Anib, anak. Awandan, nanang. Nakitak ti adayuda. Kas iti da iti tatak. Lagip laangan tinadda kada tayo may papan kadakwada. Nanang. Batibat itibiyag tayo dagiti dimda nga didiglan. Uwan, anak. Naggibusan ti batibat, nanang. Ti suming-singising nga init ti bang iparangarang itiday ta kinabunno. Anib, anak. Mamati ang anaranyag ti masakbayan nga agururay kadata. Saan ngagnanayon ti batibat itibiyag tayo? Aggibos dayta, babaan kada tayo metlaeng amasaknan. Ket sumangbay tinaranyag amasakbayan, amayari iti sumingising nga init. Bueno gagayem, ditan tinaggibusan, tinobela tayo anapaulwan. Batibat! Nagparangan dagiti papagayam yu iti radyo akas kada. Mary Jane Castro, iti papel abituen. Virgie Paclay, iti papel ama Merta ken Petra. Teresa Calay, iti papel Abakit Buana ken Victoria. Joseph Binawe, iti papel Aturibio Kimura. Lakay Ato ken Demol. Jonah Ributazo, iti papel Asaro. Ken Kirby Riliera, iti papel Abursyo ken Anib. Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino ken itimet direksyon June Ributazo. Technical ken musical scoring John Ligligen. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Batibat! Agyaman kami iting kay panang tarabay